Guys, pakita ko lang sa inyo ang bunga ng aming ano rito, apple. Oh. Yan, apple from the Philippines yan. Daming bunga yan. Yan, oh. Kakaibang kulay. Yun. Daming bunga. Daming bunga yung apple namin. Yes. It's a kind of apple. Apple yan. Hindi mo ba alam, apple tawag yan? Java apple. Yan oh. Dami pa oh. Tamis yan. Matamis to, matamis. So, kahulog lang oh.